Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Alang aruden, intay basaan na ti surat ti kalafing tayaw, ang naglingaw di tinaga na Leo iti siyudad ti Baguio. Kastiman ti surat ni Leo, ken ka Mang Bianong. Umuna ti amin, kablaawan kayo man pa'y iti naragsak ken nagasat ng aldaw yaw, mangbukbukel iti Lady L Productions. Ilingod na klakuman itinaga na Leo. Nakapagsurat ak, takayat kuman matadenggan ti pamagbagam, kalpasan ngayon na waknitan to'y indatag ko a problema. Kastoy nga irugik ti amin, Mang Bianong. Nagkaroon da iti a babae. Kayat na mo tasungsungbatan dagiti chat ko kankwana. Pinadas ko lang sinungbatan ti chat na. Ket pagsasarunwan na maten. Kaslada ti pasimudag na dagiti chat na. Agdaman ti chat na. Ang pogi mo sa pictures mo. Lalo na siguro sa personal. Sus, nagkaroon da iti babae. Sa kayak man ti chat na. Leo? Ha? Sino day taka-chat mo? Jeman katrabahwak. Adala ti damdamagan na. Iso nga in chat kon. O ba mga ruda ni baby? Tailapas ko tar aramida ki di kusina. Ala, muti nga rudain. Siya kung timang saklot kan kwa na. Tas siguradong agriri man na no ipaidak. Inram mong tumot ngami na mabagbagkat. Ay na, pagbiitlaan kat dumakalan ti ubing. Saan tayon ton ama isubli iti kay na ubing dagiti anak no dumakaldan. Isong ay papapas kumot ti maububa kan mang saksaklot kan kwa na. Ngem nakakaasikan, bakit? Ay na, kabailak, awan parikot iti day Leo. Kitam kat dita sana makariing. Saan aday tagchat-chat latan ti kukuam. Ay na, makaturturog akong Leo. Adda ka pala dita sango ti computer mo. Adalat ilipas ka report, bakit? Iturog mo latan. Sige nga Rod, iturog kon. Nakaturog mo tan ni baby. Uy, iturog mo mutan. Tapno makarelax ka, bakit? Madlaw na bandog ti asawak nagmalmalen. Nagdara sa nakaturog. Ilipas ko matang ti aramida. Kalpasan na. Iturog kong tumutan. Nagkarumatan tadapil agchat kanya kiti kasto yung oras ti rabi. Hay, kumusta kan? Nakaturog ka ka din? Naglulukong dahi ti babae. Daman yung chat na.
Sumang atak dita bagyo inton maminsangal daw. Kaya't mo kadi tagkita ta? Mga aramid at talaga iti pamuspusan tap nagkita kami. Sa kayak man langan dagiti chat na. Ibagak nagkita kami ti aldaw nga isasangat na diti bagyo. Bakit? Maladawa ka sumangpot no malam, Ne, apay nga eh. Ada overtime yo? Ha? Wan. Kasta nga rod bakit? Kan adag kasangay nga office mate ko. Agaw awis amapan kamin to kano ijibalayda. Kasta aya. Wan bakit? Iso din ang tunurayan na sumangpet. Umunakan to namangan. Tamang anak to niti paska na darayak. Ala nga ron, sikati makaam mo. Basta diretso awid, numalpas ti paskan, ha? Wen, bakit? Ano sampay ti mga awer kini baby? Nasaan ka matulungan niyag malmalam? Anya nga rod ngay, kasta talaga. Imbag tula no dumakdakkel, tagsubli akton nga agtrabaho. Ayan nga tan ni Kate, aka-chatmate ko. Imbagak aditi restaurant dito Session Road, ti pagkitaan mi. Isun ti nag-chat. Sumre ka po iti restaurant a pagsarakan ta. Ay sos, sumre ka nun iti restaurant. Ay, Anyan da iti aramidag. Makisinsinnarakak mo tin iti sabali a babae. Idinto tad na nasawa. Saan na balay? Tano, Jack magustuhan no makita. Ay. Si Canileo, saan ka di? Brusko a bakla. Sana siya ni Leo. Leon, tinagan ko. Si Kamet. Leo, ti amok anagan mo. Si katika chatmate ko. Isulat man ti rupa may ti personal. Ti amok babae ka. Brusko ka mo't gaya mabakla. Awan pa umno. Ditakan. Hoy, Leo, di nagpanawan. Urayan na. Tidor ba babakla? Nagturod mo't na nakisinara kanya. Lusang la restaurant kayan ni. Amangang binugbog ko. Dito yak pala Burnham Park nagpalabas iti kanito. Talaga abad 3 pa kiti nakita. Just kaya talaga. Leo? Adda ka manin ditoy? Apya sursurutan nak. Talaga sinurot ka Ta pinanawan nakmat ngamin. Kat saan ka pa nagsarita iti napaot. Nagapo kajay baba. Si Mang Atak dito'y bagyo. Tap na mamit ka. Mga likliklikan nakit din. Adaywan na ko no di mo kaya't amakabil ka. Anya? Grabe ka mat. Kasta ka ditiwagas mo mang sangaili iti chatmate mo. Nag-sweet kay nag-chat-chat ta. Kalpasan na. Kasla madurman kan kanyak. Gapo taladawan tinapintas a babae ti profile picture mo. Saan mo matgay maladawan di profile picture mo? Saan mo pingay bagbaga bakla ka? Naimbagak tipod no, sigurado asan ka na nakichat kanyak. Ang mo matlagayam, aping karo da surot-surotan nakpailaing. Leo, please. Saan ako mga adaywan? Pops, di nakigaman. Adaywan na ko no di mo kayat ng ireklamo ka iti stalking. Mabaling ka akaswan no surot-surotan naklata. Ha? Saan ka pagananuan niya? Brusko ka lang nga na bakla. Kasla saan ka pa nga digdigos? Kahit mo, taibarsak ka dita Burnham Lake. Tapaglanguyin ka dita. Just ka? Dandanik labugbugan. Ti chatmate ko idin nakitak mang biyanong. Sapay nagdagulit. Dinakpay inadaywan. Nujak imbaga nga ireklamok iti panang sursurot na kanyak.
Jak man na mo mangbyanong, mahilig akmat nga may iti chatmate nga oray adda nasawak. Kasla pagpalpalabasak laang iti oras. Adaw tinagbali na chatmate ko. Ngem jakmat impay-paysaw. Kas ite naminsan. Sa balin ti madmadlaw ko kan ka, Leo. Nagadumot ti oras mo amang ming-ming-ming di ta cellphone mo. Ha? Gagangayin na mo't, bakit? Saan lang mo't makichat-chat ti kukwait no ming-ming-ming at ti sipik? Agsusurtsak pa iti Google. Apay ngay, defensive ka? Ha? Awan pa'y lang timbagbagak katagras-rason kan. Ay, kahit ununaan ka na. Mangan ngamin no sa bali mo, tagtartaray dito panunot mo. Diyak amukan ka. Di ka unay dita cellphone mo. Tama nga no madadaol day tamatam, iti kami ming-ming mo dita cellphone mo. Ne, sino nga tatay ito yung nag-chat? Saan kumot nga FB friend? Hi, nagtaar ka, Leo. Kaya't kang agbalin a friend. Ne. Kasala ipasimudag na akorsonada na. Ni, nag-chat man na. Single ka kadipay? Ne, interesado at talaga kanya ka. Replyak man langan. When single and available. Aday ta. Kita man niya ti i-reply na. Kaslaki din ada ipasimuda ag ti dinamag na. Nagalisto na nag-reply? Wow, I like it. Kunak nad asawak na nakmon. Available kagayam. Hehehehe. Na? Sos. Sakayak man lang ang dahi babae. Sa nabalay, ta napan ni Vicky iti ayan datatang. Sana makita ti pan nakichat ko. Awan trabaho mi ita. Ngam di ka pa'y nagluto mo't. Idinto tamom anapan kami ka ni baby ti ayan datatang. Ha? Ako naiturog ko ngamin bakit? Isadyak mo ito napupuutan ti oras. Anya? Kasla saan ka mo't anak naturog? Ha? Siguro, day taman ng cellphone mo ti minulmulagata man niya. Anya? Ay, saan to pa'y? Kalalak lang dito yung cellphone ko, tayong turog ko. Diyak pa'y linuklukatan ti account ko iti social media. Sigurado ka? Uwan, bakit? Kitaak man dito yung cellphone ko, nupod no asaan ka anagon online? Ha? Ulbod! Kita man, active 2 minutes ago, kunana ditoy. Ha? Ay, kwa. Ay, diyak mo. Amo mo tayo na ada bagbagtit ni messenger no daduma. Active ko na oray saan mo. Ay na, Leo, dinakman ulawan, tanabayagan ana ulawakan ka. Ni bakit mo, oray openak ti messenger ko. Diyak mo tala makichat iti sa balay. Tagitilam amok ti chat ko. Akin siyempre, si Kalaeng bakit? Dayta, di mon ammo ti bagbagam. Di nakto pa i-chat-chat, tapasig nga awag ter aramidakan ka. Ha? Agpalusot ka ti kunam, gamsaan ka mo't makalusot. Hagalwad ka, Leo. Maso kalaklaan nga da sa baling aramidam. Di mo magustuhan ti aramidakan ka. Tatang, da kayo man pa'y ti mga awir iti anak ko. Adalay nagkatangan ijay town. Agawid akmat laadagos. Malanak ka. Iba timlatan ni baby, tao awirin mi kundi nanang mo. Ayan nilayo aya. Awan mo trabaho na ita. Kunana nga dati napatag nga si Kasun na tatang, iso arimwar. Ang nalaon na ita si Kasun na iya. Kakaiso na lang aroda na makainan ako matawan trabaho na.
Diyak amo kan kwa na Nagado ti rason na nagdamagak. Iso na saysaya at laangon, no diya ko nagdamdamag, tatang. Malangarudan. Mapan ka ni ti papanam. Taasan pa nagsangit yung anak mo. Tanong makariing day tao ay siguradong agsangitan. Nagrigat tao na pasardingal. Adda akong dito Melvin Jones. Maudin da iti apan nakisinarak ko iti chatmate ko. Jakton makichat iti sa balay. Ayan nga tan ni Lovely. Kunana adito iti pagsarakan may. Niyam awan mo't langan. Ha? Ni Lovely iti umawag. First time nawagan na. Hello, Lovely. Ayan mon. Itay pingururayan ka diti Melvin Jones. Wow! Magagaran ako na makakita ka. Nagmayad ganti boses mo. Siguro, nakarkaron anapintas kay ti personal. Makaay-ayo ngamin ti boses mo. Tumalyaw ka iti likodan. Ha? Sige. Vicky? Ay, saan? Saan asyak ni Vicky? Siyak ni Lovely! Saan dengan ako naliplipakin? Nakababa hindi tayo parke. Mabain ka? Idin to taaramid mo mati makagapuno apay anatong patongta ka? Vicky? Awan babain mo? May sala at chat ko kan ka? Kimagat ka mo gatal ka? Vicky? Anya ti panggap mo? Kalpasan nagkita kayo itim pagarup mo alabli, ha? Awi sa miti hotel, kat aglangoy kayo iti may parit aragsak? Ha? Gusto naibabainak iti daydi akan ito mangbyanong. Taimpapas ni Vicky ti sakit tinakam na kanyak iti parke. Impagarup ko no maurnos may di amin iti nakaawid kami mangbyanong. Saan ang nagtintimag ni Vicky iti adda kami iti balay may. Kay Vicky, kasaunak kumamutin, bakit di ka pulos matagtagari? Na, tinalikutan nakmanin. Surutik laka. Vicky, kasaunak mo tin makichat lang ti panggap ko. Awan di sa balipay. Saan kayo mat nga isuksukat iti anak ka? Iti ore asino a babae, Makigay-gay maklaeng. Di nakman pagbalinan amo talang Leo. Vicky? Di naksurut-surutan, Kundi mo ub-ubbaan ti anak ko. Makaparugit ka. Ay, amano na gadon ti virus adimkat kan ka. Isuad di na kami as-asit gan iti anak ko. Umadayo ka kada kami. Tatang, aw-awirin nyo man biit ni baby, tadaramidag. Vicky, ada ka di yung nagkinawatan ka nilayaw. Ay na, di yung man dakdakamatan da dya ahudas, tatang. Agborborak ti darak kan kwa na. Anak ko, noon niya man ti sano nagkinawatan. Urnusin niyo kuman. Ti anak niyo apektado no kasta. Di kayag danag, tatang. Kabaalak da ito Basta aw-awiran nyo biit ni baby. Malangarod. Ibatin pa ilang ti anak mo. Ta ilipas mo pa iti kunam nga arami daw. Ay, VK, apay dagita gargarit nga inyug mo. Intak simpay. Gargarat amin ni Leo dagita, nanang. Nay, apa yun, balasang kaw. Isubli kon ti anak yo kada kayo, nanang. Anya? Ay, saus, anya ka din di mapaspasama kada kayaw. Cheater di anak yo at chatter, nanang. Iso nga isubli kon kada kayo. Tadyak kayatan ti makidan na kankwana. VK, pagsaritaan tayo kumada ito'y anak kaw. Urnusin nyo ti saan nyo anag kinaawatan, kinilayaw. Saanan ang masapol, nanang? Diyak pagtatak
ko nan di anak yu at chatter lang aruden. Cheater pay. Isama ka mo kayon kadagiti gargarot na nganyag ko. Ada kayo. No ibasura yun. Taisupay awara iti balayo. Wano saan? Ipadawat yun ton kadagiti basurero nga umay ang kolekta iti basura. Tabasura mo't laang di akin kukwa. Vike, ayan dagiti kaus ko, aping awan apulos ti kagawa ki ti kabinet. Ing kasurutan iti ayan dananang mo. Anya? Impan ko aminan iti ayan dananang mo dagiti gargarot mo. Ta isubli ka motten kadakwada. Anya? Vike, anya ka din dito yung inararamid mo. Nalawag mo tinangag mo. Isublikan iti ayan dananang mo kunak. Saan mi akasapulan ti rugit dito'y balay? Vike, pagsaritaan ta kumana imbag da ito'y. Ornusin ta ang tanyaman asan ta pa nagkinaawatan. Ay sos! Awanan ti ornusin ta! Chatter! Ago makan amakichat nga aging ga iti kayat mo. Taawanan ti bibiyang kuken ka. Lipatem metten nga adda anak mo kanyak. Takababain numaamuan nanto at cheater ti amana. Mabiyag ko ti anak ko nga oray awan ka. Vicky? Ala, rumwar kan ti balay. Kat agsublikan iti ayan dananang mo. Tamanipod ita, saan tan nga gasawa? Tinakderan ni Vicky ti panangisubli na kanyak kadagiti dadakkel ko mangbianaw. No dagiti daduma a babaeng kat isudat agtalaw sa bale ni Vicky mangbianaw. Ta iso ti nang patakyas kanyak iti balay may. Daytoy ti parikot ko ita. Fling ko laeng mat dagiti kinachachat ko. Ngem sineryoso ni Vicky ti amin. Aging gaan nagbalay na komplikado. Iwan-wan na kumamang biyanong na niya tirumbay nga ramidat, tapno mapalok ng kaun ti bimmataw a puso ni Vicky kanyak, kat makasubliakon iti denada iti anak may. To'y pagayam mo, Leo iti Baguio City. Maadaw iti nasantua na kasuratan nga apitan ti tao ti anyaman nga imula na. Iso lakamem nga rod barok ti bunga ti imulam. May sa kinaguleb ti naramid mo. Alangan mo't ngagpiesta ni bakat mo iti kastang aramid. Natural, ikugtar na ka. Fling-fling la ako nam. Iso nga, i-fling mo nga rod mat ita, ti bunga ti kinagulib mo. I-fling mo, ti panang patakyas kan ni bakat mo. Ala, adaditan. Iso di mo sardayan ti mangay ayaw, kan agkidaw iti pamakawan na. Agkidaw ka iti dispensa, gapo iti sakit tinakam marikrik na nga epekto ti inaramid mo. Makatulong dayta tapno lumagan ti riknana. Nagkidkid daw ka iti pamakawan, saan mo panunutin panakaabak daytoy iti biyang mo. No diket, may sa daytoy panangabak para iti panagdenayaw. Ti tao nga agtaltalinaed makapungpungtot ket natangtangken pay ngem tinabileg bakod ti syudad. Narigat no saan man nga imposible makikapya ka iti kasta a sitwasyon. Ngem nagkidaw ka iti pamakawan, maliklikan dumakkel ti parikot. Iti kastoy awagas, iyon unam ti panagdenayaw ngem ti bagem. Isu asaan mo nga itantantan, ti panagkidaw iti pamakawan, gaputa pampanunutem
makaluban mo ti basol iti panaglabas ti aldaw. Aklunam ti panagbidot mo ket bigbigem ti sakit tinakam ti asawam. Ti panggep ti panagkidaw iti pamakawan ket tapno maisublay ti talinaay ken ragsakyo nga gasawa. Masapul ti panag-effort mo, barok. Kasi ti wagas nga ipatpatag mo ti may sabanag, ipapaayam daytoy itinalaos a panagannad, kas kumay tilugan mo, balay, ken dadumapay. Saan ana iduma dita ti kalaysa? Kasapulam ti mga rami diti effort, tapno mapasublim ti ayat na, kan simpatya iti relasyon nyo. Ikagumaam makarik na ni bakit mo iti kina-espesyal na. Daytay ipakitam nga inay ayat mo an nadam kan ipatpatag mo. Ti panangaramid mo iti dayta kat makatulong mapasublim ni bakit mo sakbay maladaw ti amin. Agbalin ka naganat-gat ken si Aanos. No kastangarod, napatag nga ipaayam iti naan-anay a panawen, aging mariknanan a komportable makiayon iti kalikagom mo. Ket, siyempre, bayat asan mo paila may ayon ni bakit mo, gundawayam dayta, panag-practice mo, isaanan makifling, when, ala, kastapay papagayam, aging gangit isumaranong entay manan panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos diagni na kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!